Haya algun caso, nos ta bezig cu algun caso, pero atrobe cifra ta algo dificil na Aruba. Nos a haya caso cu bijvoorbeeld e mama bay entrega keho, e persona ta cera, pero Bureau Sostenemi no a registre. Dus atrobe nos ta sinta cu ya, unda e cos ta pega, paso Aruba ta interesa pa haya sa e cifrasnan. Dus cu tawata tin caso, si. Dus e cantidad mi no por bisa. Pero bo ta sinti cu akinan algo por a bay robes den e famia e ora? Of autoridadnan no a worde buta na altura? Pasobra esey tambe ta un rol tin ora, no? Ya, Babu, mayoria caso ta incest. Dus ta sosode na cas cu un famia, famia cerca of famia leu. Y hopi biaha e berguensa pa haci denuncia, pa e hendenan ta haya sa ken e famia ta, bo sa, of tin mama ta proteha e persona cu a comete e acto. Anto na final tur hende ta pensa riba nan mes y nan no ta pensa riba e consecuencia di e mucha. Riba dje cu e mucha no ta bay haya husticia, e no ta bay haya un ayudo psicologico tampoco. Dus e ta bira, e ta bira dificil o momento cu e ta sosode na cas. Pero si bo tin un mucha cu lo papia, e lo papia na scol, e lo papia cu cualkier hende cu e sa cu lo por yud'é, bo sa cu e caso lo bin afó. Si bo tin un mucha cu bo a dun'é suficiente informacion pa e bisa no y bay avisa un hende, nos ta bon bezig. Dus anos ta bezig ta focus hopi biaha eynan pa e prevencion. Dus e ora cu casonan cu ta pasa pafor di cas ta hopi dificil. Dus nos tin casonan di tata, welo, primo, ruman, padrastro ta pasa hopi tambe. Pero e ta dificil pa bo haya un hende straño ta abusa di un mucha. Dus si nos por bisa 99% di casonan ta incest. Dia 3 di juli bosonan lo sostene e manifestacion aki? Sigur, nos lo t'ey, manera mi a bisa Babu, si e ta un manifestacion pacifico, dus anos lo bay monitor kico nan intencionnan ta, dus nos a scucha si cu lo bay tin mane un tipo di voorlichting, nan lo ta bay tin testimonio, tur esey ta hopi bon pasobra e ta habri wowo di hende, dus anos lo bay t'ey. Dus nos ta bai bisti nos t-shirt ku nos tin añas ta bisti di Stop Abuso Sexual di Mucha. Dus pa support, pasobra eigenlijk ya ta e pueblo tin ku lanta pa asina tur hende, no solamente gobierno of parlamento, pero tur e instancianan, tur hende ku ta traha ku mucha, pa nan wak ku tin un preokupashon i nan pone mas atenshon na e kasonan aki.